Poletikunni lowo geeshsha bilchaateyo mannano dikkeyo dangella noonke albaanni noo manninni tini woyyitaati daggeyo yine la'noommo. Na tini uurrinsha feekete tona kayi hakkawoyte tini rayi xabboommero anfe ka'ne lowo geeshsha analyze assine ga'a la'ne maati hedo taata badhee noore kayinse la'noommero xa noo rayi xa hee'noomma xa Sidaamu manni xa noo deerri mayi woyyaawa lawa. Xa mitto coye lame doogooti la'nayihu balanxe umikki kae umikki kaiminni xintite togo ikkiro tini woyyate yite harattoti mitte doogo heedhara dandiitawo hatti umikki kaima dizayine assattote tenne dagara tini tenne anera tini woyyitawo yite umikki kaimi assattorichi no. Layinkiti kayinni wolu manni widoo higge daggawoti dibunshe callanna danchumma no heedhawo. Tenne kayinni laatto giddora eeti. Giddora e'e laatto woyite xa ninke uminke kalanqoommote hatte yannara dino. Siaani inqisqaase no hatte yannara. Hige siaani inqisqaase insa hasidhinokki daafi hatte yannara siaanino gedensaa siaanino gantiyo. Ganate kayi korkaata assiteyo dirijite sidedi kaima assiteeti. Di siaani callana onegino gantiyo duucha poletiku dirijitoota koye taaga shigigirete chaartere yite ka'eenti daggu dirijitoota baalanka gantiyo. Kuri xa feeke dirijitubba baala uurrissu woyite Sidaami giddo calla dikkeyona baalankawa angaafa ikkiteyo Oromote giddono uurriteyo Amaaru giddono Beadeni Ihideni Bayadeni soorrite uurrissiyo Tigrayete giddo agurranna wolewa kayinni togoota feeke feeke uurrissiyo duuchankawa nabaaraawe huneeti hatti huneeti insara michu huneeta qineesse no yannaati halaale coyi'rate ikkiro tenne yannara kayinni insawa giddora togo shiqqo giltse ikkiteyo daafi hatte yannara nooti badheenni dibbiqe ajandi nafu maaxameyo hee'rirono hatte yannara ea tikikkilete yee laeemmo ani laummoro. Mayira wole doogo giddora atto woyite afattohu anfi giddora e'ne ka'neentinni la'neemmo woyite kabbaadetena coyi hige xa ikkolla ikkina kayi tenne yannara achiive assinoommori lowori no. Di hoongoommo calla ikkikkinni mannaho egensiisate aqwaamenke maanxummokkinni madirake baalate gilleteno taqaawamme fullanni buduneteno gimbayi dilikkete Ihadegi harinsho roongete teo kowiicho dawommo daafe coyi'ra noommoha ikkikkinni lowoti Sidaami daga noowa dilikkete ne xawo aqwaamenke reyote geeshsha iillawo iillishawo gumulono adhine aqwaamenke egensiinse bunshensa xawo reqecci assine mannu giddo amaneeta hoggawo gedeno assine dambeteeti sa'noommohuna wona ati yoottohura balaxe wona ittonte gede umikkino hisaawe insa loosunte gede loosse haratto doogo heedhara dandiitawo wolu abbiyohano e'e kaenti la'e injaa hoogiro kayinni yawu konne halaale aggallaxxanni daggawo ilamara xa konni gedensa daggawo ilamara roso ikkawo gede ninke tomokiro dancha afi'noommo xa mannu ninke lowore tamaara hasiissawo biyaansi tenne ani sayiseemmo ani sayise ani coyi'reemmota xiniqqaaqete la'a hasiissawo halaale coyi'rate ikkiro halaale coyi'reemmo daafi kapho dikkiyo ani xa silxaane hasirino coyi'ra noommoha dikkiyo poletiku fillagootino dinoe kayinni biso alba wona yeemmo chiggirubba eessiteyo daafi xaano te chiggire leddayi daggeyo daafinni kayi maaxe kaenti samme agure saa gara ikkiteyokki daafi giddo afoommo daafi kuni siraati xaa yannara kayinni koye koye raeyohano ikkiro qeelameyohano ikkiro daggawo ilama xaano soro meseretaawe kalaqantawokki gede hatte hadiidi hatte doogo hadhara qixxaabbiyo dirijitooti lowoti heedhara dandiitawo astesaasebe lowoti heedhara dandiitawo hatteera macarrashaho komenteemmote heedhara dandiitawona tennera kayi xaa jammare kae xaa hanafe Sidaamu manni agadhawo gede beteley wedellichu lophitano ooso konni gedensa halaafinetu insa lao daafi meyaatano labbaano ikkiro tamaarrohuno tamaarrokkihuno arso addera gabareno ikkituro kuni baalu tenne hizbe tenne gashshe saoommo daga ikkiteyo daafi tenne afara giddo ea'yara kayinni konne halaale coyi'rate teo marraja afiroommo yaate. Ee kayinni amii'ne uyiteyoha hakkoye uyiteyoha keekensa samme ditoommo ani ane widoo ikkiro ane gedeehu lowo manni no di ane callaati. Ani massagaancho ikkoommo daafi hatte yannaraati xa coyi'ra noommona ane ledo no hakkiicho Hawaasa lowo manni qarru giddo sayisiyo manni lowohu no xaa yannara. Ewelo ewelo yee kayisa dihasiisawo lowo manni no. Hakkoye ikkeyo daafinni giddo e'noommo daafinni fojo anfe xa coyi'rate kayi salfanteemmokki deerra iillinoommo. Inna gudaatu nafo hee'riro nabaaraawe huneeti kayinni Ihadegi coye dadhineemmo yine ka'neentinni fulate dandiinayikki yannaati hatte yanna. Sidaamu settayina shoolete maarote diri Ihadegi adha hogate qasiyo shoyilina lamala saraawite Arooreessu woradi giddo Bansa Arbegoonaho agar salaamete gimmaashe lowo geya qasiyo. Mahatteera nafu mallasi mayyino Ihadegi guwaera kuni ayete hayyeloomi semeeni nafu mittu barri kagee saraawite nafu reete degente onkeenu. Andebete siixayisi maganu worisiwa noono an lubbote noommo coyireemmo macciishshoommore ikkeyo daafi. Semeeni nafu nabbaarenke saraawite togo ikkine ka'neenti doongoomo Sidaami giddo hoongoomo gede. Hakke shiqe qasiyo Sidaamu halaale coyi'rate ikkiro Ihadegi sammee kaentinni umo dugunuune Ihadegi faayya abbiyo daafinni ninke kulloommo daafinni diadhiyo. Hakkoye ikkeyo daafinni xa tini ilama afate ninkewiinni marraja lowoha adha dandaa hasiisso macciishshano hasiisso. Sammine ka'neenti dayiha adha lowo geya mageeshshi geya qarra ikkiteyo afa hasiisso. Qarra konne afa hoongoommoro coyi'ne danfeemmo. Giddora ea hoongoommoro coyi'ne danfeemmo. Wona ati yoottohura umikki calla formula diizayine assite kalaqqe calla darattonna kalaqamewo giddo eatto woyite waannu coye konne halaale reqecci assite fushshite ka'eentinni dagate kula hasiisso. Kulate kayinni anera maati nooehu qiniitu hatte yannara boqichu nooe daafiiti. Kuni gashshooti shoole lekka uurre noo yannara Ihadegi Sidaami giddo qulfe mancho ikke heerenni di ikkanno soro loossinoonni higge tawo konneeti higge mangiste tawo tenneeti. Konne kayinni higge mangiste hiiqqawore assitinoe. Silezi wrong no which means wrong no. Konni kayinni usuru no illeyo reyote geeshsha xiyyitu no ganamoo malaale coyi'rate ikkiro. Maganu lubbote laworo nayinoom. Ane maateno lowo geya buxxiyo lowo geya qarrantiyo. Silezi tenne anewiinni mannu lowore adhara dandawo. Ani xa Ihadegi giddo ikko agurina dargete siraatira nafu ajono batirono egenno lowoti nooe. Kayi Ihadegi giddo loosantiyo feeke qallaale dikkitiyo. Kawii tamaarte xa siraateho dodamaano manni poletiku silxaane amadate hizbe gashshineemmo yaanno manni ninke lubbote hee'neenna konne marraja adhe kaenti ninke tamaare kaenti qaxxayete assakakkalate wona ati hittonte gede uurre assambe ka'ne xa layinkita taarikaawe soro loosantawokki gede korrekte assate qixxaawa hasiissawo. Mannu hideteteeti tamaaraawona tenne hidete lowo geeshsha tamaare saoommo daafinni wona ati hittonte gede balanxe ka'neentinni assamboommero lowori gatara dandawo. Gen dandaamawo hatte yannara darge deweelchooti ubbiyo. Darge deweelcho ubbu agarroyekki garinni mittegge ubbu darge ubbuwa woyte insa silxaanete aana daggu gashshootu aana daggu paawore angansa no inkuwan Sidaama agurina tini angaafa Oromo Onegi hatte yannara aqime lowota afi'rinohu Onegi nafu qarru giddooti. Aqime insanni aleenni adhite daggeyooti Onegi talaale Oromote ilama ikkiteyooti Onegi lowo saraawiteeti adhe dayino. Shigigirete chaartere gedensaanni tenne wussaane shiqishshiyota doogiweelo ikkituta fultu woyte saraawite kabbabbe kaenti wona saraawiten adhitine ammeetitiyo baalanka saraawite adhitine ammeetu fiidhe adhite daggu. Xa Oromo kayinni madidhe kaenti raartawo woyte maara raartawo yaa didandiinayi. Konnira adhite daggu woyte kayinni hattee saraawite shigigirete chaartere agurte fulti woyte kaentinni tiyya facaffiyo. Hakko ikkeyo daafi tenne yannara kayinni Sidaamu umisi yannanni milli millo assirono kawii sayise harara dandawo condition አልነበረም። እና ወለቴምሮ ጣቲ ወለ ጣ ጣ ጣ ሳኡተኒ ጣ ተማ ሮሳ ሲሶ ሀለዋ ያነ ጣ ደጋው ኢለማ ጣ ፖለቲኩ ስልጣኔራ ጋራማው ማኒ ani Sidaama uurroommo yaannohu Sidaamu hajara olamaa noommo sharramaa noommo yaanno manni ቢያንስ ninkewiinni lowore tamaara hasiissoosi. ካሁኑኑ ጣ ጣ ጣ ጣ ጣ ፕሪኮንዲሽን ጣ kun ስርዓት ubiro Sidaami giddo hiittoo siraati kalaqama hasiissawo Itophiyu giddo Sidaamu miini tennera ma ikka hasiissawo yaannota አሁን ነው xaano tamaareemmo ikkiro xaano taarikaawe sorooti kalaqantaa no. Hanni atewa xaano ate poletiki roole woy ati poletiku giddo sayisootto yanna sayinse la'neemmo woyte zoonete sooreessa ikkite dayatto kawa e'ay fultay e'ay fultay shorrinanna wirrite e'anni waaqayyo poletiku fuli yinay woyte xaano wirrite higgay lame sase higge hattooricho la'noommona xaano wirrite gitto lame sase higge e'ay fuloottona minalbaati xaano isi hedo nooro dafoommo hige Konni xaano fulte noottona hige eate maati hanni hattee xaphi assite ka'e mayiraati fultayi e'ayi shorrinanna xaano shorriteyowa higgayi loosittotanni hattee summarize assite kulittonkero. Danchate wona yuummointe gede Ihadegi mogizitoota woreenna dirijitete giddo qarru kalaqame dewwete gashshooti woy qoqqowi yineenna kilil 8 nooti diigante 45 ilama mitte bokse giddo ofoltawo gede assini. Tini hidete kayinni ninke ammanneenna hizbe daganke ammanteenna wole ilamano wole akkawaawera noori hatti 45 ilama yineenna halaale coyi'rate ikkiro eela dirine xa'miniro malse qoltara dandiitawo baalunkuna ammanteenna ikkiteyo dikkiteyo bito'oonna bito'oo mawaaqire na pawurete noo eeli ali geeshsha pawurete noo manni formulaati. Hakkuyi garinni kuni uurri woyite kayinni ninkeno giddo hee'noommori hajono batirono ammanaono hoogiro rooru manni ammana diammanawo. Mayira loojika higge mangistaawe no doogono harewa dikkiyo dirijitete doogo politiku programme doogo harewana dikkiyo politiku programme no yitawo woleho mittimma hitto ikkite daggaro gilxeteeti worroonnihu hiittoo mittimma kalaqama hasiissaro ka'aanni kayinni daga dagoomu umisi umosi gashsha hasiissawo hosiisa hasiissawo gashshate kayinni umisi injaawo garinniiti gashshatenna hosate dandaanno yitawoti worroyti andina huletti no andina andi no kayinni kuni soorrameenna kuni ikkita ninke giddo lowo faalaase kalaqanteyo chigbura kalaqan tenne giddo kayinni manna lowa mitu shorramawo mitu usuramawo mitu babbaxeyo doogo ikkawo tini hidete shiima dikkiteyo 87 settanna lamala maarote diri yaw ani maayikelawe komite giddo noommota kuloommoe qoame komite dirijitete qara gashshaannaati yaw halaafete hakko heereenna gashshooteho noori albiidi mannooti halaafinetu ho'litu ho'litawo woyte worafu anewa dayi dirijitete noommo daafi konnira kayi ani Sidaami zoone 72 qara gashshaanna ikke saummo saeemmo woyte sasu meseretawe coyi kalaqameyo mittu marichi kalaqame የሲቪል ሰርቪስ ማሻሻያ ፕሮግራም yineenna albita structural adjustment yineenna tenne mawaaqirete loonsay ra draftete woraqata bitonna kaasu balayo kaasu ilaaliyunna haadhe abbitawo Sidaami giddo no SDP SDC ayirishete kaa'lonni loosantawo taqwaame uurriteyooti lowo bajete ayirishete irdaati ninke giddo lowo loosu loosamahunni Sidaami oosono lowoti timirtete PhD ra mastersete kuri'uu babbaxxeyo garinni yaw bajete afidhe tawodaddarta hattoo hadhawoti batidhayi daggu SDP na SDC umisi Hawaasi katami giddono ikko Sidaami giddono limaatete loosira SDP ti እንግዲህ ባይላተራል አግሪመንት ነው እንግዲህ SDP kalaqamehuna hatti project ቀጣይነት afidhiyo garinni ra yaate SDC microfinance o Sidaama microfinance yineenna saving na creditete rai fajjameyo beerawe baanke fajjiteyo community development agent yineenna kolta yinayi programme xulumo kayi SDC ni uurriteenna hateera kayinni coordinatere wolassaati wolassi hatte yannara planingete giddo planning memriya halaafete tenne wolootu kayinni gibirinaho noori gibirinaho heedheeti SDP ni coordinate assitahu rosu biddishshira noori rosu bayicho heedheeti tini xa limaatete taqwaame tini kaajjitanni Sidaamu lopho Sidaamu limaatete maawari teletoone qixxeesse kaenti lowo gawi afirawo geeshsha iilli kuri'uu xa wona yeemmo mannira Sidaamu umisi addi mangiste ikkaano Sidaamu dandiinayikki haraano makiina tenne SDP akkawaawera noota la'aa woyte isi addi mangisteeti Sidaamu aanna hakkoye adhite qasiissayi bitoti xa biiro hatte yannara dennetete biiro hakkiichootina SDP na xa bito'oo biiro mule muleeti denneteetina yaw dennetete isi loosaa daafi hatte yannara dewwete beetti loosahu dino dewwe beebballa uurrinsoye securitete looso loosahu itooti በዋናነት isooti gawuraaddi'uuti na kuni ayeti hagosaoti konne mannaati xa dennetete looso loossa wolootuno insara woloonni jale mawaaqire lowoti no hiwaatete abaalaate ku'u kayinni acafaaretella tini intereste ledo noo daafinni kuri'uu SDP akkawaawira kuri xa SDC diigama hasiissawo yitawo ra abbitawo SDCU coyino Sidaamu mannirano Sidaamu gashshootira ninke mawaaqirete hee'noommo mannirano qarra abbitu. Kuni layinki umi damumeeti. Sayikkihu Hawaasi katami adderejaajete lawannoonni. Taaga daggu waro Sidaamu gashsho tikikkilete Sidaamu anga Sidaamu hunda ikka hasiissawo Sidaamu katamaati. Sidaamu gashsho yinanni woyte kayinni wolu manni horonta deeraho yaa dikkino. Konni togoo asseweno dino Sidaamu giddo halaale coyi'rate ikkiro. Konnira kayinni Sidaamu gashsho yinanni woyte Sidaamu gashshooti angayi fula hasiissawo yitawo Sidaamu katami wolewa ikka hasiissawo yitawo hassaawe giddoonni wole ilama qasaqqasse fillaagote wole afi'reyo manna qasaqqasse kayissawo. Kuni lowo giccite abbawo lowo chiggire kalaqawo. Te chiggire heedheenna ani Keeniya fule hareemmo sasu aganira ingidihi axxeqaalaye Keeniyaho noota limaate inqisqaase malabbaaro hattee raa assate ayirishete eeddenni widoonni uyinoyi bajete fandenni Keeniya ha'neemmo sasu aganira. Ani tiime lowota adheeti haroommohu. Hatte yannara kayinni hakku Woldemaarami Taraggihu xa fooliishshiri manchi jawaho egennaamoho. Gibirinnu giddo xa isi widoonniiti tini pirogiraame daggeyoti. Isi ledono ko'o marreemmo woyte hakko heere silke dawwole horonseemmo woyte ninke hakkiichira ha'neemmo woyte manna Sidaamuyiha gosa badde giddo faffacce macciishshaano manni xa halaale konne afeyo Mulugeeta halowa xa'miniro marraju lowohu noosina aye addaraajjaeoro Mulugeeta halo kulara dandawo. Xawo Mulugeeta halo yee coyirummoro nawure diafireyona konne manna manna faffacce ani gobba heereenna Keeniyaho heereenna mitto awaajje fushshitawo katamu awaajje. Kawaanni mawaaqirete structural adjustment yite ka'eentinni xa lopho daggeyo daafinni mawaaqire haaru gari loosa hasiissawo. Adderejaajete higgenna higgete galtawo gede assa hasiissawo. Hige bashshono higge woxe dikkitiyo. Silezi xa Ihadegi Itophiyu higge mangiste uurriteyo daafi konni gari ikka hasiissawo yite ka'eentinni tenne mawaaqirete abbite hattino isi addi xaaxaati. Di mawaaqire mayira loosantu yaa dikkeyo. Mawaaqire kayinni higge mangiste diiggawo garinni kuni manni konshese dikkeyo raeoha dikkeyona yite ka'eentinni asseraaretenni sistemetenni taktiketenni biyansi daga dagoomu umi'ne umo'ne gashsha hasiissawo yitawota mawaaqiretenni diigate kuni manni duucha yanna yawo tamaarayi keeshshiyo manna dikkeyo bayitewaarete sivil servicete insa yitu gara harar dandawokkita maraju angansa no. Mawaaqire looseyori insaati, qemere looseyori insaati. Tenne hakko abbite qoanqa kawaanni kayi qaale'ne loosu aana hosiisidhete abbiteyori Ihadegi pirogiraameeti. Waaqayyo fushsheyota dikkiteyo woyi Waaqayyo woroo noo manni wolootu fushshiteyota dikkiteyo. Konni gari haadhe abbitu. Haadhe abbite ka'eentinni mawaaqire tenne abbiteenna ani xa Keeniyaho hare tenne amande hoolde assine hee'ne Keeniyaho hare heereenna awaajje katamu awaajje fushshitu liizeya. Itophiyaho Itophiyu diri taqaamu Addis Ababaho xaaddeyo liizete awaajji lowo geeshsha tonkole afireyota hisaabe loonsoyo silleete loonsoyo wolu garinni manna fushshine gunde ka'neenti haja la'eyo insa hasidhanno manni empowered ikkawo gede ikonomikaali teteqqaame ikkawo gede qulfe bayicho amadawo gede tenne diizayine assiteyota albano manni liizete guddae di liize giwena liizete awaajje ikkikkinni asseraaresi umisi Itophiyu nabaaraawete huneetinni tonkole afirino yitawota egenno afiriyo manni taqaawama keeshsheyota hatte dewubete implement assate Addis Ababu katami giddo lowo qarri kalaqameenna haadheeti abbiteyohu Hawaasi katami awaajje soorrite abbiteyo hattee macciishsheemmo ko'o wona silxana sasu aganirano hakkoye mursiise dawommohu dangummo kawaa ninke shongote Sidaami shongo ledo ane kaabine ledo hasaamboommo. Hasaambe ka'neenti kuni kuni maati harano yinanni woyte coyi adegenyu coyi harano gede konne sasenka meseretaawe lamenka sasenka coyi konne seekkine gamaggammoommo. Konne gamaggamme ka'neenti maassa hasiissawo yitawotano la'noommo. La'noommo gedensaanni hada giddo insa ninkera marraja wodhitiyo hasaambeemmore baala seekkite affiyo affuta kayi marraja konne wortinoha marrajansa seekkine ninkeno gamaggamme la'nummoti dibbinni assine marraja maante Arba Mincete guwae assitiyo guwae woshshinoyi axxeqaalaye dewubete biheresebe calla ikkikki Itophiyu akkabaawe baala tomokkiro adhitawo yite pileenete hogobbeeti helikoptereteeti ingidihi daggeyo hatte halaale coyi'rate ikkiro hatte yannara Arba Mince awaaje konne atsaddanqanna macciishshate wolootuno macciishshitawo gede Addis Ababuno haadhe abbitiyo. Tomokkiro adhawo manna yite dawuwete giddo hiitto ikke loosu aana hosaaworo. Konnira ninkeno coyi'rammummoti kuni coye tonkole afi'rewotano seekkine anfoommo daafi marraja marraja fulaawokki gede marraja umisiha addiha loonse awaaju shiqaa woyte hashsha coyi'ramme galle shongo Sidaamuyti fiidhe mitte aqwaame mitto afoo ikkite shongote kayinni balaxe ani coyi'reemmo gede ani mannu de balaxe ati coyidhooti toe xa silxaanete aana noo manni afiyo daafinni biyaansi ledo'ya noo daafi muwaaqirete noo manni seekke afiyo daafi rooru manni afiyo guddaeeti dewwete no ilama seekkite afiyo hakkii wona tomokkiro adhara daanno manni biyaansi reedi goofiyo mannu kuni afiyoho konnira kayinni tenne abbiteyota mawaaqire ninke wurqeeti assinoommo awaajje draftete እንግዲህ አዋጁ kuni ያው ውይይተte reqiiqeho shiqeyohu konne shiqinoha ninke tungeeti sa'noommo tennera kayinni Sidaami zoone awaalete mini mittu baxxikkinni mittu baxxaawokki gede assine ninke bakka dadhineemmo tenne yine ka'neentinni asiraare'ne axeqaalay wonjalaho halaali coyi'rate ikkiro hige mengiste wole wortine ki'ne wolere maa assitinayi yitawo giira ka'yo hatteera kayinni hattee wurqe assine shaarrummo ninke tenne Sidaami shongo fiidhenni hattee yannara noo aane worbootu besho'oo no beshu tullunna'o beshu tullu godo'leyo miini shiima dikkiyo hattee yannara ani ewelo ewelo yaa hoogummoro danchate tennera Sidaami giddo noo Sidaami zoonera noo kaabine baalanti mitte aqwaameeti amaddeyohu shongo mitte aqwaameeti amaddeyohu tini gumulo amantuta hiissiteyo ninke ledo mittee atsaddaqeyo insa tonkole loossiyo ninke ledo mittee atsaddaqe mayite insa Sidaamu kaabine abbiteyo Sidaamu amiraare mikirete mini shongo shiqishiyo gari tikikkilenya ikkeyo daafi awaaje konne noo gede adhinootitiyo wole dewwete killile wolootu wole ilama halaalu doogo hada isi ninke Sidaamu hoogoommero ninke hada tenne killilera hee'ne danfaye dee'noommo yitawo geeshsha nafu iilliteyo hatte madirakera hattee keezenni calla mittu barri lamu barri goofawo gambooshi shoole onte barra keeshshiyo ontikkita yawo ninketi qeelteyo daafi sa'nummo ninke hattii sa'neemmo woyte ma assitanno guficho ikkanno ayeeti yitawota seekkite wona anaxxartiyo ninke ana gimgamaati abbiteyo lamu agani gedensaa loosu affetsaatseme gimgama yite dana soorrite hakko abbite Ihadegi poolise taqaawamatenni xibbetetenni wole ilama giwatenni konne manna kakkayisatenni babbaxxeyo gari yitanni hayyo giddo manna wona addaraaja'e worteyo silxaane amada aye amadaworo mayi garinni propozaale loose kaeyo bito xoornetete ka'eyo hakko gedensaa yawo gurano ikko qiniitano hizbe wi'litanna ninke Sidaami zoone kaabine diigantawokkitaati diiggeyo. Mimmitu anga amadame ame ka'no gamba yine gamba gamba malamora gobbankere ganketa lobbo.